Nalaga fiubtungaviusumik inatisaata 1953 allangortinerativut kalaallit savalimmiormiullu qallunaat nunaanni folketingimut qinigaasinnaatit taasisinaatitaalerput taamanerniit qinersinerat 21 tas ullumikkut ingerlanneqarpoq unnummullu paasissavarput nunatine qinigassangortittut 16 akornannikikkut marluk folketingimut ilaasertanut 179 ilaalissanersut qinersinermut atatillugu koonnerat toqqaannartumik aallakaatitinerani isiinnaarluarasi tusernаарluarasilu. Som følge af ændringen af den danske grundlov i 1953 fik grønlænderne og færingerne mulighed for at stille op og stemme til Folketinget i Danmark. I dag har vist at være til den 21. af slagsen fra 1953, og her i løbet af aftenen får vi så at vide, hvem af de 2 af de 16 kandidater, der bliver medlemmer af den danske Folketing. Velkommen til KNR's direkte udsendelse i forbindelse med valget. Der er sineret indernerisa, nalaga fiubisinisoraffiani tassarisombud raffimingani takkunnaatne qutaaluit Karle Davisen saqqumiut tassavai. Tassaimappoq qinersivin ataasiakkaani kisitsineret naamasiaangata nalaga fiubisinisoraffianut ingerlaqqaartartussaagamik tassaneqitiusumik kisitsineq ingerlanneqartussaammat. Når resultaterne kommer fra Rigsombuddet, vil Karle Davisen præsentere tallene. Det er sådan, at de optalte tal fra de enkelte valgsteder først skal igennem Rigsombuddet, inden de kan offentliggøres. Der var med mani nummi partit katersuuffiinut alakkaatassaagut tassanissa poqularnanngitsumik bisangallutik amma unnusiorlut utarpasussat. Vi vil kigge forbi de steder her i Nuuk, hvor partierne holder til, og der vil vi helt sikkert møde medlemmer, der venter spændt på resultatet. Qinersiviup ulluat ingerlanera billu ilulissaningani tismiuningani qaqortumillu ilangutassianik ammatakusaqassaagut. I vil se indslag fra Sisimiut, ilulissat og qaqortoq om dagen i dag. Qinersineqarnissaanik nalularnissaptungaanut kalaallit nunaatsinnerlu folketingimu ilaasertaasupillui am ilangutassiassaqarpoq. Og der er også et indslag vedrørende de 2 kandidater, der var medlemmer af Folketinget, indtil valget blev udskrevet. Der vil jo amamani allakaatitimet qatarappuut allanik, tassalu nalilisartoqatigiit, Flemming Enekvist, Sten Lund amme Peter Olsen. Du sagde sjortut maanittut am tassaaput Tida amme Kim Brandholt Hansen. Her i studiet sidder også analysegruppen bestående af Flemming Enekvist, Sten Lund og Peter Olsen. Og journalisterne her i studiet er Tida Ravn og Kim Brandholt Hansen. Det sneriutigivarput unnuaqeqqat missaani naammassissalluta. Partit qinigassangortitaqartut siulittaasua qinnuigissavagut qinersinerup inernera paasinarsiartuleriarpat maanga koinneerimut takkuteqqullugut. Am ileqquvo qinersinermi kikkut qinigaasut paasinerseriarpat risombueqarfimmingaaniit qinigaanermut allagartamik tunniusisoqartarluni. Koinneerup nittartagaa aamalu tekst-tv mequpperneq 800 ingerlaavartumik qinersinerup inernerinik aama malinaafiusinnaaput. Vi håber, at vi er nået frem til de spændende resultat her omkring midnat. Vi vil bede formand for de partier, der er stillet op til det her valg, om at komme her til KNR, når vi har fået en fornemmelse af, hvad resultatet vil være. Det er også sædvane, at Rigsombuddet kommer her til at aflevere valgbrevene til de 2 kandidater, der så er blevet medlemmer af Folketinget. Og via KNR's hjemmeside og tekst-tv side 800, der vil I også kunne følge aftens gang i tal. Illoqortormiut tastaakuanalunaqutta pakunnerna marlunni maangaani tiulliumata taavangaani qinersinerup inernaat pissarsiareerparpu pisortatigoortumik taannilu piareeqqavoq og illoqortormiut er jo 2 timer foran os her på Vestkysten og resultatet derfra den er faktisk klar. Karle Davisen vil præsentere tallene, der selv Karle Davisen niptaku kisitissaqqumiut savai. Aptessa kisitsistaakuasaqqumarnissaat maanakkorpiaq utaqqivaqput sorsuuffiakaasla oqararsoq illoqortormiut nannaaqut akunnerimmarlunnik siulliupput inernerillu maannamut pissarsiareersimavagut som sagt
er Illoqortoormiut 2 timer foran, og vi har fået valgresultaterne, og det skulle meget gerne komme frem lige om et øjeblik. Så vi kan fortælle lytterne og seerne, hvordan det ser ud med valget til Folketinget i Illoqortoormiut. Kisitsittässä nuingailornarsiput. Tässä angainaanguat kisitsittaakua torlusinnaangusaut ajukualu takkuput. Vi har så resultaterne fra Illoqortoormiut. Vi starter med Atassut, hvor Elin Christoffersen blev valgt af 43. Des Elin Christoffersen Atassumarsok 43 Danarapok. Emilia Olsen blev valgt af 6 stemmer. Astrid Flash-Jareks Adatimit Qinarnerarpoq Illoqortoormiuni. Astrid Flash-Jareks fik 1 stemme. Jens B. Frederiksen 3 stemmer. Det er Jens B. Frederiksen, Bingasorarpoq. Palle Christiansen, Rollingeloanit Dagunararpoq, og Palle Christiansen fik 9 stemmer. Og så er der 5 partistemmer. Og det er altså et foreløbigt resultat fra Illoqortoormiut. Inuit Ataqatigiit, Josef Motzfeldt, 23 stemmer. Det er Josef Motzfeldt, 23 i Dagunararpoq. Juliane Henningsen, 62 nit. Juliane Henningsen fik 62 stemmer i Illoqortoormiut. Og partistemmer 2 stykker. Og så kommer vi til Siumut. Der var Siumut Gormiut, Tigitbaut, Doris Jacobsen, 39 nit. Dagunararpoq. Arma Lars Emil Johansen, 39 nit. Dagunararluni. Miningor Kleist fik 2 stemmer. Miningor Kleist, Marlunit. Qinarnerassimavok. Der var Vivian Motzfeldt. Adatimit Qinarnerassimalluni. Atorsinnaangitsut marluupput tassa Illoqortoormiunik atilluit 237 taasiartorsimapput. Taavilu taakkua Illoqortoormiuningaani itkissitsisit pissarsiarasimasut taak naliliisartoqatigit qanormitaavami oqaasiqarfiisinnaassavat kan vide, hvad vores analysegruppe vil sige til de første resultat, vi har fået her ind i aften. Ja, qoyanaq tassa neriuppunga allatuilaarsimassasusi naliliissaasusi uhuunaskaarmikkut nuisangimmata takusinnaangilangun kisianni Sten Lund tupannartoqarpaa tupallannertoqorussungutut wa naliarsinnaarukua politika inuusinnarumaak ukiun kingullarni uisalerinersimas taakua qinarneqarnappaasitut isikkoqarama amalu laasimiitaana qangaaqqiginnerneqarluattartu qinarneqarsimullun malunnarlunilu ima demokraatini isiornatigu qinarsilluarnikuusimmaayilun Christoffersinnimut qinarsisnuuneqarsimas Flemming Enekvist nadidineri qanuun siumuqqaqqarsaatiissautit torussi tassa kinguarilaarsimu taaneqarnermiut laarsimul taamaaginnangaalluni taulu malunnarpu Pia Bertelsen qiniangaatsiarsimasu kingullarmi qinarsoqarmat taana amia taasimas demokraatin taamallun demokraatit kinguar riarlutik taul tis ilini qinaqqusaarluarnerantiut malunnarpu taaneqarluarsimasoq kingullarnaleqqiullu imaattu 23 siuariarsimagam taakkumalunnarput ataasiakkaeqqassagutsit tassa qulakkerneqarsinnaaru Elin Christoffersen atassummingaani 43 taaneqarluni Illoqortoormiormiuni taaneqarnerpaa tulliu toqqaterpunga inu ataqatiginni Juliane Henningsen 62 taaneqarsimau siullermik imalunnikingullam 2005-mi Google-klaastip sassarneratigut sassarneraan sanilliullugu qanu Juliane Henningsen inissisimava Peter inuusuttut
så renover med det går. Endnu så den sakkummertorna. Det sender mellem jo taqarsimagun ama Julian inatsaqtuni man inatsaqtnu qinianermu takutilluartarnu qinaqqusaarluarnu atorluarlu tamaillun maluineqarluarsimu иллоққортуарми қинарсивиан Qønaqtaava qallunaatuanut nuulaassунgut Kim, værsgo. Jo, tak. Flemming Enekvist, jeg vil gerne starte med dig. Hvad er dit umiddelbare reaktion på de her resultater? Jeg vil sige, det der falder mig selv i øjnene er for eksempel, det er jo 2 kvinder, som der 2 yngre kvinder, der er de absolutte topscorer. Ja, der kan man se, at inden for Julian Henningsen har en klar topscorer og har taget over fra Kubi Kleist. Så hun har fået 10 stemmer flere end Kubi Kleist i forhold til sidste valg i 2005. Og Ellen Christensen har fået et godt comeback her med 20 stemmer flere end ved sidste valg. Så. Yes. Stine Lund, ja, nu virker vores skærm ikke rigtigt, men vi sidder her tilbage med noget godt gammeldags papir. Og så vidt jeg kan se, så er det i hvert fald Siumut, Siumut og IA, der partimæssigt ligger sig i toppen her. Ja. Hvordan er det, som det plejer? Eller? Ja, stort set er det jo, som det plejer at være oppe i Daqartamit, men demokraterne har lidt nederlag deroppe på baggrund af Ellen Kristoffersen, som har fået en del stemmer. Og noget tyder på, at vælgerne stiller imod som nytænkning inden for politik. Og, hvad er det, der får dig til at sige det? Jamen, det er blandt andet de yngre, som er blevet mere engageret i samfundsforhold, i deres eget forhold og sådan noget, på baggrund af det ting, de tager op nu til dags omkring deres livsførelse, hvad deres ambitionsniveau nok bliver højere. For dermed har de stemt på nogle yngre kræfter den her gang, som også har gjort sig godt i det politiske liv efterhånden. Og deres fremtoning har været måske på et pålideligt niveau. Kadallisman nangeqqilaqsinnaasuu kuuna massakkutastakулluarsinnaaleratsigit inerneeri illoqqottoormiuni malunarpu aama partiinu taasinerit ikittuinnaasut uani piitaqqanu taanna nalilersinnaaviu taan malunarpu inuttaasiut massakku qinersina annertuna inuttarsiorluit tas toqqerissat imma inuusunnerut usortaqarmata taan taamatuilior takusaarput illoraffiit tigikkutiaama qanu ikkumaarnersu una siulliuami soornami naliliinissatu annertut taanerarsinnaagala qinassiartut 200 sinnilaginnarluit jo taamatumi ama soqutiinassa takussalluit. Yes. Ja, qunaqtas tusarparpu ammatas ivittuut tullinguuttoq qallunaatut aperipallalaassuunga. Jeg spørger lige ganske hurtigt på dansk, inden vi går over til ivittuut. Det er, at vi her i Daqartamit kan se, at der er meget få direkte partistemmer, og som Peter siger, så er der et udtryk for, at man stemmer mere og mere personligt, frem for at stemme på et parti. Kort fortalt. Ja, det ser sådan en forløb. Nu må jeg jo se det andre større byer og kommuner, hvor det vil vise sig, om det er mere personligt nu, i stedet for partistemmer. Quenak, der var evittuun tungasum. Pissangalluta. Tarpisuarput. Ivittuningaanit taasinerit ima isikkoqarput tassa ivittuun qinersinnaasut 134 atessummingaanit aallarteriarutta Ellen Kristoffersen, Emilia Olsen, aama Ove Thomasen tamarmik ataatsimit qinernerarsimapput partiinit taasinerit tallimaallutik demokratit Astrid Flascharix sisamanit qinernerarsimavoq. Astrid Flascharix har fået 4 stemmer i ivittuut, Eva Maria Petersen, Bingasunit qinernerarsimalluni, og 3 stemmer til Eva Maria Petersen fra Demokraterne. Jens B. Frederiksen, 7 stemmer.
Jens B. Frederiksen affalmarlunit ivittuunit taaneqarpoq Palle Christiansen aqqanilinnit og 11 til Palle Christiansen fra Demokraterne, og så er der partistemmer på 18 partiet taaneqarsimaput 18 Der er endnu ataqatiginnit Josef Motzfeldt ivittuuni pingasunit qinarneqarpoq Juliane Henningsen ataatimit qinarneqarluni taavalu uppartiini taasso aama ataasiuoq siumukkut Lars Emil Johansen ivittuuni ataaseraarpoq mininguarlaastilu pingasorarluni tassa taasinerat atorsinnaas 60 ataaseq immersorneqarsimangilaq taavalu marluk atorneqarsinnaanatik taasinerikkatilluit ivittuuni 63 Der var i alt 60 gyldige stemmer i ivittuut, en blank stemmeseddel, og andre ugyldige stemmesedler var der 2 af, og i alt afgivende stemmer på 63. Tas ivittuuni taamatut qinarsinerup inerneraa naliliisartut qanormitaa oqaasaqarfiisinnaavaat. Det er så resultatet fra Ivittuut Kommuniats, og det bliver spændende at høre, hvad analysegruppen kan få ud af det her tal. Jo, det er jo utroligt interessant, hvad man kan få ud af sådan nogle tal, specielt når man får dem op på skærmen. Det har vi ikke lige nu. Kan jeg bede om at få dem på skærmen? Fordi jeg mener og kan se... Tak skal du have. Jeg mener og kan se... Flemming Enekvist bakti nikingaruissuarsimangillat nikissimangillat annertuumik uani ivittormiu eqqarsaatigaluit sunammalunniutaava så nikinnerannerpaa marlupingasun nikinnikuupput tassani malunarput tass demokratikingumut tassani siuttuusut tassa qallunarpassuit tassani kami demokratinullu qanerarluskingullermilli taanamma qinertakkatiarma ivittuuna qineqqissimavaat ataatsimi nikillattaarput assiinnarlus demokratissani højborgeremikku taanna malunarpu. Kim? Ja, jamen den der jo i hvert fald springer øjnene her er jo demokraternes valg. Flemming Enekvist, lad os til dig også igen. Ja. Hvad får du ud af det? Jamen, det er jo demokraternes højborg, i hvert fald de sidste 2 valg, så. Og det er ikke så mærkeligt. Det er en militærby, hvor der er mange danskere, eller der er mange danskere, der bor i Ivittuut, så det har før været Dasut-by, men nu er det demokratby efterhånden, så det er ikke så mærkeligt. Og stemmefordelingen er sådan set rykket med 1 til 2 stemmer de fleste steder, så det er meget stabile vælgere. Grundlaget, de har også Ivittuut. Er der nogen af jer, der har noget at tilføje? Jamen, altså, jeg synes, det er bemærkelsesværdigt, at partistemmerne på demokraterne er topscorer i den her. Det er ikke personerne, som er topscorer. Det vil sige, at tilknytningsgraden af stemmerne dernede, stemmeberettigede, den siger noget om, at folk nok har mest tyde til partiet i demokraterne, for måske har det ikke helt rigtigt kunne skelne, hvem det vil stemme på inden for partiet. Så har de stemt primært på partiet. Immakarallustaan utaqqilaarsinnaassuarput imalunikkaraalus takanna. Maluginarnerasnau ivittuun demokraatpartiit qinarneqarnerpaasimas qinnersisun taman atnin taaneqarluni qinarneqarnerpaa tas malunnaatigisinnaau imaasinnaau taqqavani qinnersisartut sivikittuinnarnulit sinnitarna taavalu inummi qinnersinisartimma akunnakusuaalu partiimitaan qiniarsart nuutissimarat. Peter natuaranguam ilnaamnappaagala. Der biliutilaannarlu tassa illoqortormiu takuu taavalu am ivittuut sakutooqarfiuso tassani partiit demokraat taanerullu kisianili illoqortormiuni inuttarsiuinerulluti qiniassangortitun taasaqarlut taana ersarit. Tässä päästinneqarpungut qaanaamut tungasoq taasinerit pisortatiguungikkaluartut piaqassut taukkaalamut ingerteqqisuarput.
Tissa oqaatiiqqaalaasavara kisittisit pisortatiguungikkaluartumik pissarsiarasuut maani saqqummiunneqaraangata asungaartumik tuniliaqutaqartassammata kisittisit nalagaaffiup sinniisoqarfiaaqqutigaluu pisortatiortumi akuerisaasut tungiortumik tuniliaqutaqartartussaamata. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at I kommer til at se nogle tal med 2 forskellige farvebaggrunde. Den gule baggrund vil fremkomme en gang imellem, og det er det uofficielle tal, vi har fået fra de enkelte valgsteder. Det uofficielle tal vil derfor have et gul baggrund. Det officielle tal, som er blevet bekræftet af Rigsombuddet, det har en blå baggrund. Vi skulle have et uofficielt resultat fra Qaanaaq, der selv tullingu put qaanaamingaanit pisortatigungaluartum kisittispissarsiagut. Qaanaamingaanit tiusavut siullermik siumukkormiusiulluteriartiit Doris Jacobsen 65 taaguunneqarpoq Lars Emil Johansen 80 Miningor Kleist 16 Tavalu Vivian Morsfeldt Qaanaami taaneqarsimangilaq. Demokratit og demokraterne stemmer i Qaanaaq. Eva Maria Petersen adaatsimit qinarneqarpoq. Eva Maria Petersen fra demokraterne fik 1 stemme i Qaanaaq. Jens B. Frederiksen Rulinit og Jens B. Frederiksen fra demokraterne 10 stemmer. Palle Christiansen 21 taaguunneqarpoq. Astrid Flaasjarik Silo sisamanit taaguunneqarluni. Inuataqatigit Josef Morsfeldt attanenit taaguunneqarpoq. Josef Morsfeldt fra IA fik 18 stemmer i Qaanaaq. Juliane Henningsen 54 stemmer til Juliane Henningsen. Og Sofia Rossen i Pingasunit 3 stemmer til Sofia Rossen. Og Adesut Ove Thomasen fik 2 stemmer i Qaanaaq. Ove Thomasen Adesummersoq Qaanaami marlunit qinarneqarpoq. Jensine Bertelsen Arfenak Pingasunit 8 stemmer til Jensine Bertelsen fra Adesut. Ellen Christoffersen 88 stemmer. Og Emilia Olsen, David Emilia Olsen Rullerarpoq, altså 10 stemmer til Emilia Olsen fra Qaanaaq. Det selv Qaanaamit inamnaavasartut. Tasselu erseqqissaatigeqqissaarput sungaartumik tuniliaqutallit tassaamata pisortatiortuungitsumik kisittispissarsiagut taamattum taan eqqumaffiilaagassaassaaq. Vi skal lige endnu en gang gøre opmærksom på, at tallene med et gul baggrund er uofficielle tal fra valgstederne, og det skal vi lige huske på, indtil vi får den officielle tal med et blåt baggrund. Og hvad siger tallene fra Qaanaamingaanit kisittis qanormitaav naliliisartut nalilifiisinaavat? Арласи алларнерусуппа Peter Tassani takusinnaarput taavani atassut tassa Elen Christoffersen amarlan taaneqarsimagu amma taannilan taavani qinersiummi Flemming oqatiumarpa kiullermu anu pisoqarsimanus taakku toqqaana Lars Emil siumumungaani tullersortaa fiassin taaneqarsimalluni amma qularnangilaukua qanittuarsuupput taasi tungavigaluit inernivissaanu qanittuarsuunarmat taamatut oqatigisin taawat Doris mitrussaarsimo taawal Juliane Henningsen 54 tassa inus tottaalu masakku Elen Christoffersen imaattum folketingimaarnikuami tassam nalunginnamikkuimaa tassuuna amma qinarneqarna taakku misilittagaqarmaat taavana qinersima sat oqatigineqarsinnaa Flemming tapeqsiniarpan tasinu taashikka eqqaassaani siumukkunni ataatsima amerlerialuartut imat qassimma for 20 missaani amerlerialuartut tassan takuneqarsinnaa Lars Emil faamtan appariartut taulu Doris Jacobsen 29 qaffappu taaneqarnera taulu Juliane Henningsen eqqaassaгаани tassa kupi klassum sanulluullu appasinerulartum inissisimu taulu Ellen Christoffersen eqqarsaatiissuutsuut 30 missaani amerlisimu taaneqarnera taasiakka taqqarsaatiissuutit taakkulum malunnarpo
saqqumitluar nikuusut qinaqqusarnerunalaani takkuunerunarput taa demokratisk assiinangeem taaneqarput siornermin kimullam qinersinermingani ataatimiappariarput Sten Elin Christoffersennikut soorunali maam Julian Henningsennik inuusunnerusunnut qineqqusaartunu ilaapput uqallurillutillu taakku kisimi apeqqutaatinneqarsinnaasimanerput tasam politikkikut misilittaa qalariarternerminni oqariartuutaat assingittunik imaat oqumaalutarneqartalersimut imaattutiginertut tassani taakua am asseqqissimi oqariartuuteqartarne eqqisimallutik oqariartuutaat taakua ima qinersusartunik nillersorneqarluartalersimut ama taakua inuiaqatigi malinnaalluarneqanernermit pissutsin taakua ersiutigisinnaavaat taakua tuttuginartumik oqariartartut nillersimasinnaavaat qinersisartuisa. Kim, værsgo. Peter Olsen, jeg vil også gerne lægge ud med dig. Hvad får du ud af det her prøveresultat, vi har fra Qaanaaq? Ja, det ser sådan ud, at det er lidt ældre nu, der fra med Adasut med Ellen Christensen, Christoffersen, som har fået 88, og Lars Emil Johansen på anden plads med 4 stemmer. Og det er jo det er lidt mere erfarne i forhold til det nyere Doris Jacobsen og Juliane Henningsen. Hun har fået 54 her. Så af det nye, det yngre, har det fået lidt lavere tal. Flemming Engelqvist? Ja, altså ved sidste valg var Lars Emil jo topscorer med 95 stemmer. Nu er han 15 stemmer færre. Samtidig med, at Doris Jacobsen har trukket en anden vej og har fået 31 stemmer flere. Så på den måde har Siumut rykket lidt op med omkring 15 stemmer. Flere end ved sidste valg. Plus at Adasut også har fået et godt valg. Hvor Ellen Christoffersen har fået 30 stemmer, omkring 30 stemmer mere. Og demokraterne er sådan set status quo med 1 stemme færre. Og IA har fået også nogle status quo med 3 færre stemmer end ved sidste valg. Så. Sten Lund, er det en overraskelse, at Adasuts Ellen Christoffersen er blevet topscorer i det her forløbige uofficielle resultat fra Qaanaaq? Jeg ved ikke, om det er overraskende, fordi Adasut har også haft godt, stor tilslutning op i Qaanaaq-området, sådan noget. Både Siumut og Adasut er dem, som tiltrækker flest stemmer og sådan noget. Og Ellen Christoffersens store stemmetal skyldes nok også, at den modenhed, hun efterhånden har opbygget, også den måde, hun siger tingene på, er nok blevet pålagt mere pålidelighed blandt venner, at de tror mere på hendes udsagn efterhånden. Det kan godt være, det har noget med det at gøre også. Ja, tak. Tässä pisortatiortuungittumik nuna tamakkarlu nuna tamaat eqqarsaatigalu inerneruallartor massakkutakutissinnaalerparput. Vi har et uofficielt landsresultat her om et par sekunder. Skulle den gerne være på skærmen. Carla, hvad kan du? Undskyld, det er et officielt foreløbigt resultat for valget til Folketinget 2007. Tässä unerseqissaatigilaassa var pisortatiortuummat inerneruallartor Folketinget ukiormanna 2007 meqinерsinermu tungasoq. Kaala qanormitaavat tassin takusinnaavit tässä inerneruallartumaan tuserluusinnaanguarti Doris Jacobsen siumumersoq katilluit 231 nit qinerneqarallarpoq Lars Emil Johansen 128 nit
Miningua Kleist 51, der var Vivian Motzfeldt 13. Vi starter med Siumut med de foreløbige resultater. Doris Jacobsen har i alt fået 231 stemmer, Lars Emil Johansen 128 stemmer, Miningua Kleist 51 stemmer og Vivian Motzfeldt 13 stemmer. Der er Demokratiet, altså Demokraterne, Eva Maria Petersen, Affinoppinger Sunit, Renanne Raslakbok. Eva Maria Petersen fra Demokraterne har foreløbig fået 8 stemmer, Jens B. Frederiksen 34 nit, Palle Christiansen 69 nit, Amma Astrid Flausjareks 16 nit. Der er endnu Adakatiget, Josef Motzfeldt 16 nit, Renanne Raslakbok, Juliane Henningsen 235 nit. Der var Sofia Rossen 11 nit, 5 stemmer til Sofia Rossen, og Bent B. Christiansen, Affinde Marlonit, og 7 stemmer til Bent B. Christiansen fra Inuit Adakatiget. Ove Thomasen fra Adessut har fået 2 stemmer, det er Ove Thomasen, Adessumasok, Marlonit, Manamut Renanne Raslakbok, Jensine Bertelsen, 28 nit, Ellen Christoffersen, 258 nit, der var Emilie Olsen, 13 nit. Det ser inannauallartut. Tässä inannauallartorpisortatiortumik nuna tamakkerlugu tas atsaanguaq oqaatigiva kaalap. Det er så den foreløbige landsresultat, officiel landsresultat, og det arbejder og snakker videre analysegruppen om. Der selv nællilisartuttaan massak oralusersavat. Quanarsuaq takoqqikkusukkaluarpau aamma unna inernerungallartoq tupaallatsitsilaanguatsiarpoq quanarsuaq takusinnaangilarput taasineri qassi% sinayoqqutaqalugut unna inerneri ukkua saqqummiunneqarnersutaan aalлaavigalu kisiannistiinni tupaallappiit aayukua inerneringal Tupaallanartut immaisiineqarsinaa Ellen Christoffersen taanaqartigina taavalu imaat ukua ilimaneraasutut Julian Henningsen aama soorunalim tupaallannaatiqarpu maqa toqqaanoorsu ningaan taanaqarnerina aamalu Doris Jacobsen Lars Emil niminneqqiulluam taanaqarnerina taana ima tupaallanartut isiineqarsinnaa tasinma tais nikisitsinammi imasinnaa pisoqariaanaasu kisian kukua taasisut qaspresenti nalunartoqartilluusuna tamam suni tamam pisoqarsinnaa kisianni ersiuteqartaakua nuimannerusut imaat politika taakua taaguanneqarnerusimas Flemming Enekvist tässä angna inuusuttut marluk unna najoqqutaqalagu inerneriugallarna najoqqutaqalagu tassa qinigerlaasut isigisariaqalerpaat so tässä malunarpa arnat pingas malunartimi siulliusut taakkulu amma nuunerpa taamalut аллангуартоқарсинаанаарну исиккоқартуман тикиллу тасса илиниартоқарфиссу иллоқарфи ангинерит сули ангунгиннатсигиксаани малуннарпо сиумуккут иаалу тассани массаккусиут тунгоорсут таа писсаганассаартаакку тиумииннарсинаанера киани арнат сиуаартэрнаа ассумалуннарпо тааккул таамаинссаарсу писсаганассаар иллоқарфи ангинерит илиниартоқарфиил ангуутсиит amma tassani nikaqarсинаанера писсаганассаа қана демократит илиниартоқарфин тиуаасиманерат писсаганарсина наассаллуни кин тасс малуннарпу иаакку имаат сиумуллу сиуалаарнаа тассани Peter Olsen so tapilassa uani soona me apeqqutao qanuannartutiisumik taasinerit inunna ukua allaqaataalluinnartu nalungilagu taamaammat kisian tan tapersissavakka ukua arnartaa inuusunnormaat tassani taagorneqor simanerpaappat mannatigillu kisian katikkaanni katinnerini siumut amerlanero suteqalaanguutsaarpu takus uutsiuk katinnerini 2007 manamut taagunneqarnerpaagunarpu Kim Peter Olsen, det her foreløbige landsresultat, det tyder jo så på, at vi har IA og Siumut i spidsen.
Kommer det bag på dig? Nej, det gør det ikke. Nu kan vi se, at det kommer an på, hvor mange procent det er talt op nu. Og det ved vi, det er ikke ret mange procent i forhold til. Det er jo, nogen har påpeget, at det jo bliver IA og Siumut, som formentlig kommer ind med medlemmer. Men lad os nu se. Nu må vi se, hvor langt det her, det er ikke ret mange procent talt op. Så det der kan vi ikke rigtig udlede nu. Men det er jo sjovt nok, at der er 3 yngre piger, som har fået det højeste tal indtil nu. Bisanganarsiartuinarnerasa bisanganarsiartuinarnerasa utaqqalaarnerani pineranni taawa sisimiunut tapon ilangutassiartakulaassarput. Ja, mens vi lige venter på endnu flere spændende tal, så tager vi lige en tur til Sisimiut. Sisimiun i Folketinget mod rinnersinder, bisandrer mit torutinerannor simavor, gisien am nalorne nartoqarsinnaaluni. Sisimiut, vi tager en tur til Sisimiut. Sikkert op med Danmark kan man lige palundermi. Socialdemokratisk venstrellu. Sikkert op. Kældersunnas nyutaqas. Qanu ippa issaqinnersinerit allamu saatippiuk ukiorman nasiuliinnalerqiullugu. Naa wa allangornaa. Tasimappoq illit qinertakkat qinerpat. Parti taanneqinerpaasu. Tassa angusaqassangavit. Ap ilimaner. Ukiorman naasuusuanerniunga maattoq. Ismerioma ukuasorlu valvidiut suliaasimasat takusimangikkaanni suna sammineqarnersun nallarnermik ukiormani uavilua malnaafiugnam tamukkuninga taamaammat qanersartuni pulaannaagilluni assut nalnakuiuppoq suna piarnertineqarnerso tassa imaappoq arsalinnutaan qiniassangortittoqaraluartu nalornisigisimava kineqinissanerlugu amma ukuasasartitat arsalitiut ilanaliittoruussugamik sorlorpia qanisanerlu atsaisuu kerman taamnalornitigu tassa musakkut atsaik qanersartupu tassa suliisimaliutigaa kineqinissanerlugu naami maattoq nalungisaullu issimmisaqatigillattariaatta ullatunga imaani passunnukka akkunarpa. Jeg synes, det lyder spændende, fordi Venstre og Socialdemokraterne i Danmark, de er lige op ad hinanden efter nyhederne i medierne. Det er meget spændende, om de nordatlantiske stemmer får indflydelse på, hvem der bliver statsminister. Så det er jeg meget spændt på. Der er mange nye, som stiller op til de forskellige partier. Yngre folk. Har du selv været med til at vælge de yngre folk? Jeg har valgt det parti, jeg plejer at stemme på, så fornyelse er godt, men det kræver kræfter. Så du er spændt på, hvem der bliver valgt også? Ja, også det, ja. Det er jeg. Ja, altså i forhold til sidste folketingsvalg, der synes jeg, at hvis man ikke har set det her valgvideoer, som der har været, det har jeg desværre ikke i år, så synes jeg, det er ret svært at se den røde tråd. Og jeg synes også, at det debatmøde, der har været, det er for lidt emnefokuseret. Altså, det spørgsmål kommer fra højre og venstre, og der er svært at se den røde tråd. Så du synes, det var sværere at finde ud af, hvem man skulle stemme på i forhold til 2005? Ja, for mit vedkommende, der har det været sværere. Men som sagt, så synes jeg også, at valgmøder og debataftener meget gerne må være meget mere emneorienteret. Altså, der synes jeg, at journalister og alt muligt andet, det skylder også lidt mere klart budskab omkring det.
Vil de sige, at du ikke har fundet frem til, hvem du skulle vælge nu? Nej, jeg har lige sagt nej, men trods alt så har der fløjet nogle sms'er mellem venner og bekendte, så jeg tror, jeg har besluttet mig. Sisminingaani ilangutassiartakoratiu taava pisortasigoortumik nanortalimmingaani tkisitsis piarsimalerma tataakkua tikissavagut. Ja, efter vi har været en tur til Sisimiut, så skal vi ned sydpå til Nanortalik, hvor de officielle tal nu skulle være frem på skærmen om et par sekunder. Abdes Nanortalimmingaani indernerit siullammik Doris Jacobsen siumumarsoq 169 sinitaanerappoq. Doris Jacobsen fra Siumut fik 169 stemmer i Nanortalik. Lars Emil Johansen 200 stemmer. Miningor Kleist 70. Vivian Motsfeldt til 14 init Nanortalimmi taaguunneqarpoq. Der er demokratit Eva Maria Petersen sisamararpoq. Eva Maria Petersen fra Demokraterne fik 4 stemmer i Nanortalik. Jens B. Frederiksen 74 stemmer. Palle Christiansen 23 og Astrid Flasher Rex 6 stemmer i Nanortalik. Inuit Ataqatigiit Josef Motsfeldt fik 117 stemmer. Juliane Henningsen 203 stemmer. Sofia Rossen 21 og Bent B. Christiansen 3 stemmer. Det er Bent B. Christiansen Inuit Ataqatigiit og Pingasorappoq Nanortalimmi. Der var dessutik gunnut Ove Thomassen sisamararpoq. Ove Thomassen fik 4 stemmer. Jensine Bertelsen 14 stemmer. Ellen Kristoffersen 130 og Emilia Olsen 4. Det var så fra tallene fra Nanortalik. Tässä Nanortalimmingaani pisortatiortumi kisitsis pissarsiara simalerpautaamat isikkullit. Det er så tallene, de officielle tal fra Nanortalik Kommune. Der er vel naliliisartut analysegruppen, der kan Quenak takoqqikkusullutsigu taak inernerit iluarinermik taak aallavigalogi toqalussinnaasaqatta Flemming illit aallarniuteqariaruit uani inuusuttu inuataqatiinni Juliane Henningsen anerlalerpaanik taaneqarsimaor taava tullersorteralugu siumummi Lars Emil Johansen soornikittoqarsimasu tassani tassani tassa qanoona Siumut tässä siuarsimu 52 sini. Sini amma ia siuaringatsiarsimu 4 sini. Taakkumar siuarsimu tässä taa demokraatit 21 kingoarluk. Atassul taamainangaallani sisaman kingoarluni. Taulu Lars Emil eqqarsaatiissautiut kingullerma 242 taanaqarluni. Appaqailaarniku Lars Emil taasisui. Taulu Doris Daisy anerlerialaarsimal 35. Tassanlum Juliane Henningsen annertuussarmi imaattoqarpoq kubim nallersuutingaittamik taaneqarsimoo taama eqqarsassautta taulu tas iaaqqumut siuartinnerpaallu partiini Stine Vivian Motsfeldt siumummi taqqavangaaneraluarluni 14-inarni taaneqarsimanera sumimmi tapattiseqarsinnaava Nidormunat paso taanikittigisimanersimaasinnau Lars Emil taqqoin qinerneqarluartaram fuakisingim qinersinermi taava Doris Jacobsen yaama ilisarani simalet neqarlualernikуулlernu tamakkallugu ava Vivian Motsfeldt Palningitsum ataassassartuugami utaraalluni taamaat tumik immaaqqinersisaata ikittunguisimak taan peqqutaasimasinnaru Peter ilassutisaqarpit Tissamassakkut Nanortalimmi illuarfi annaumaat tikippagut taamaillunaam pissaganarsiartussaaqano Nanortalimmi qinersisinnaasut 1591 massakkut Taamattumi pissaganarsiartulerp massakku illuarfi tikileriaatsi taavalu tassani takusinnaava massakku inuusunnerit unaeqqarsaatiisaani iamingaanersi Juliane Henningsen taaneqarnaa kisin taak assiliaq una siumukkut iaalu tassani siuttuus
amme illorfen endarumartun takusinnaava. Kim? Stine Olsen, ja, nu sidder vi så her med kommuneresultatet fra Nordsjælland. Begynder der efterhånden at tegne sig et mønster her, synes du? Ja, jeg synes, vi kan nu komme ud på en by, der er en kommune lidt større i forhold til Ranach og i Lortdommet og i Vittut. Der kan vi se, som Flemming sagde, at Siumut og IA, det er og forbavsende Juliane Henningsen, den unge 23-årige kandidat. Hun har fået flest stemmer, 203, så det kan blive sjovt at se de andre større byer, hvordan det kommer til at se ud for dem. Ja. Synes du du siger det er forbavsende, synes du det er en overraskelse, at hun kunne komme ind med de her foreløbige ret flotte resultater? I hvert fald her i Nanortalik Kommune, når vi tænker på, at hun kommer nordfra, og hun har fået så mange stemmer i Sydgrønland. Så det ser ud til at blive en spændende folketingsvalg her. Tasselu masakkut aama illoqaffik kommuneqaffik alla tigipparput pisortatiortumi kisitis paamiun tungassutiqartut apuussimalermata. Vi har fået den næste officielle resultat. Paamiut by tassa paamiu illoqaffiat officielle resultat fra Paamiut by. Karle takanna. Siumukkuni aallerteriarutta. Doris Jacobsen paamiuni 118 taagunneqarsimavoq. Lars Emil Johansen ataatsimamallunerustqalarluni 119 taagunneqarsimalluni. Miningua Kleist 43 taagunneqarpoq taavalu Vivian Motzfeldt 17 taagunneqarsimalluni. Og så til demokraterne, der var demokratin taagunneqartut Eva Maria Petersen sisamararpoq 4 stemmer til Eva Maria Petersen fra demokraterne. Jens B. Frederiksen 14, Palle Christiansen 28 og Astrid Flascher-Rex 15. Inuit Ataqatigiit 76 stemmer til Josef Motzfeldt, 200 stemmer til Juliane Henningsen, 9 stemmer til Sofia Rossen, og Bent B. Christiansen fik 4 stemmer i Paamiut by. Det er Inuit Ataqatigiit Josef Motzfeldt 76, Juliane Henningsen 201, Sofia Rossen, Rolling Iluanit, Bent B. Christiansen Sisamanit, taagunneqarput paamiuni. Atassum mingaanarsut Ove Thomasen marloqarpoq. Ove Thomasen fra Atassut fik 2 stemmer i Paamiut. Jensine Bertelsen 7 stemmer. Jensine Bertelsen nemut arfenammarluk. Ellen Christoffersen 115. Daarvalu Emilia Olsen. Bingersuarlunet 3 stemmer til Emilia Olsen. Og det var det officielle tal fra Paamiut by, Tasselu Paamiut illoqarfianniit pisortatiortumik taamatut kissit isikorput. Tasnaliliisartumit taannaqanoqoqaasqarfiisinnaavaat hvad vil analysegruppen sige til det her tal fra Paamiut by? Stine, taasinnerit Paamiu illoqarfittaani qanu uqaastaleqsinnaaviuk tupannartoqarpaa imalunni pissusissamis. Tässä marunnatorissuu Julian Henningsen sumi tamanni assut qinarneqarluattaruissuu tas imma saqqummalluartaana assiingitutigut qissumi oqariartuutiqartarna tassan sunniutiqarsimasinnaaru taavada siumukkut am taanneqarluarsimallutik tassan amallaqatiginnangaallutik Doris Jacobsen Lars Emil Johansen ilu am tassan taanneqarluarsimagaluarlutik kian marunappo ma Julian Henningsen assut ma immikkoortiqartum taanneqarnersimas paamiun. Flemming Enekvist taasoriasorunasoo taamatuisikkoqartu. Paamiu siumukkut iaalu siuttuusarunarmassakut iaan pormestaqarput taamattumik amma iaan qinarsilluaq sium amrlanerulaalаарpoq aqqalin katinnerai partiin taamattum tassannaliittupilerussuup taulu malunnarpoq demokraatit tassani kinguaringatsiarsimasun atassullu immaminaarsu tallamani kinguaarnikuullumi taamattum
тассани иааккут сиумуллу неқутсериангаатсиарсууппу тасса памиу коммуниан инернерит писортатигоорту тикингиннерана қаллунаатуулаассуунгким. Flemming, du sidder jo med resultaterne også fra sidste år. Kan du sige noget om, hvad der er sket her i Bækmøt Kommune siden sidst? Eller Bækmøt by, undskyld. Der er Siumut og IA rykket væsentligt med omkring 60 stemmer for IA's vedkommende, og lidt over 30 stemmer for Siumuts vedkommende, at de går frem. Mens demokraterne har mistet flest, og er dessutom også gået lidt tilbage med 5 stemmer. Så. Har du noget bud på, hvad der ligger bag den rokade? Bækmøt har en IA-borgmester, og også mange Siumut-vælgere, så det er de 2 partier, der klart har vist mest til fremgang her. Så det er ikke så mærkeligt. Rønner, Sofia? Tässä Bækmøt Kommune massakut tigissinaalerparput Bækmøt Kommune qarssaatigalu pisortatiortumik taasineraataakku kisittiistaa massakku pissarsiarismelaratsigit. Fra Bækmøt by så kan vi nu komme til det næste, og det er fra Bækmøt Kommune det officielle resultat. Siumut aallarniutiissaarput tas Bækmøt Kommuneanni Doris Jacobsen 127 taaguunneqarsimavoq aamma Lars Emil Johansen taamatut 127 taaguunneqarsimalluni mininguarklaast 53 Vivian Mortsfeldt 20 Bækmøuni taaguunneqarsimalluni Demokratinit Eva Maria Petersen sisamararpoq der er 4 stemmer til Eva Maria Petersen i Bækmøt Kommune. Eva Maria Petersen er fra Demokraterne. Så er der 18 stemmer til Jens B. Frederiksen. Jens B. Frederiksen 18 taaguunneqarsimavoq Palle Christiansen 29 Astrid Flascharik 15 Bækmøt Kommuneani taaguunneqarsimalluni Inuit Josef Mortsfeldt 81 Rarpoq Juliane Henningsen 223 Sofia Rossen Rolit 10 til Sofia Rossen og 4 stemmer til Bent B. Christiansen. Bent B. Christiansen sisamat. Der er dessumet Ove Thomasen Marslorarpoq 2 stemmer til Ove Thomasen fra Dessut i Bækmøt Kommune. Jensine Bertelsen Arfinde Marluk 7 stemmer til Jensine Bertelsen. 125 stemmer til Ellen Christoffersen. Ellen Christoffersen Bækmøt Kommune 125 taaguunneqarpoq. Emilia Olsen Nello sisamararpoq. 4 stemmer til Emilia Olsen fra Dessut i Bækmøt Kommune. Ja, tässä lilisartut Bækmøt Kommune tamakkarlu massakkut kistis pissarsiaraati atsanguarna lilinerat allangornerluni. Ja, nu vi har fået tallene fra hele Bækmøt Kommune, kan vide om så analysegruppen fastholder sin hidtidige konklusion omkring byens tal. Rønner, Peter, аллангуисоқарсимава тассани Bækmøt Kommune таmakkarlu аллангор тоқангарсимангала тассани Juliane Henningsen 223 танеқарсимаа таа малуиниассао Doris Jacobsen Lars Emil Johansen наligit Doris тассани таа Ellen Christoffersen илааллуарпо таамааттуми иллуарфит kommuneannerusuttikkaartorner pissanganarsiartorpu masakku taaguisarnaa kisina maannamut Juliane Henningsen talluarnaqartarsimaornaak pissanganassaaq avannamut nooriarutta nunaan qanu анерсикилуссалерсималун канор таамааппу pissanganartorussu илимасупписи Rønner, Kim, værsgo. Ja, Peter Olsen, hvad er det, du fik ud af det her resultat fra Bækmøt? For hele kommunen er der ikke sket så meget. Stadigvæk Juliane Henningsen, der har det højeste stemmetal. Selv om hun kommer fra Nordgrønland, så har hun fået mange stemmer i forhold til sin partifælle Josef Mortsfeldt, som kommer fra Sydgrønland. Og så Lars Emil Johansen og Doris Jacobsen, det er samme stemmetal der. Så det bliver spændende at se det store byer og kommuner. Ja, tak.
Tassilu maannakut illoqarfik tulleq tigissinnaaligarpu tassaavoq uumannap illoqarfia, og det næste vi nu har fået en, det er Uummannarby. Siumukunnit aallarterautaasiit Doris Jacobsen Uummannap illoqarfiani 36 taaguunneqarpoq Lars Emil Johansen 149 Miningua Kleist 23 Davalu Vivian Motsfeldt Marlorarluni. Siumut Doris Jacobsen blev valgt af 36 stemmer i Uummannarby. Lars Emil Johansen 149, Miningua Kleist 23 og Vivian Motsfeldt fik 2 stemmer. Demokraterne 10 stemmer til Eva Marie Petersen. Eva Marie Petersen Rulinit Dagunneqarpoq. Kisitit Dacharia Damik Agunuqqiput. Jens B. Frederiksen 26 nit. Dagunneqarpoq. Palle Christiansen 23 nit. Astrid Flasjarik Silo. Arfenopbyggersorpo Uummannap illoqarfiani. Der er endnu ataqatiinut Norjarutta. Josef Motsfeldt forunit. Rinnerneqarpoq. Juliane Henningsen 156 nit. Sofia Rossen Sisamararpoq. Daglu Benby Christiansen Marlorarluni. Josef Motsfeldt fra IA fik 40 stemmer i Uummannarby. Juliane Henningsen 156. Sofia Rossen 4 og Benby Christiansen 2 stemmer. Og så er det sødt Ove Thomassen fik 2 stemmer i Uummannarby. Des Ove Thomassen Uummannami Marlunit Dagunneqarpoq. Jensine Bertelsen Marlunit Dagunneqarluni. Jensine Bertelsen fik ligeledes 2 stemmer i Uummannarby. Ellen Christoffersen 98 og Emilia Olsen 3. Des Emilia Olsen Uummannap illoqarfiani pingasunit Dagunneqarpoq. Des Uummannap illoqarfiani ilernerit taamatut isiqorput. Nallilisartunungerlaqippuut, og vi går videre til analysegruppen. Qodak Flemming Enekvist Uummannami Uummana illoqarfitaan tas innu ataqatigisiumukkormiullu naligipajaaleqsimapput. Så tassin malnarpo ia siwaringatsiartassa 83 tanaqarnerami kingullermingarnit siumullu ataasinnermi ataatsimi ikileriarluni demokratisk 22 ikileriarput atassut siwarilarluni 13 Kien malunarpu ammalarsimil tassani apparilaartoq qinersimini tassa aqqalini ikinnerusun taaneqarpu nammini larsimil taanerini tassin malunarpu demokratisk tassin appariarnerpaus tauli iakku tassivaarnerpaus Stenni inuusuttut tassani qanoqassuung utoqqartatin qimakkiartuarnaata malunnarnerlun Sunnimmita perpatsiseqarpa. Imasinnaat ukiunarlaqalersuni qinersartut inuusinnausuni taasaqartalernissart inuusinnausuni kini atuiseqalernissaa suartaatigisimo imasinnaat tau qinersinerminni nikippiartarsimanit imasinnaat taannikeriarna maanak atuukiartulersu am soorl oqaraarnittuut maanak inuusinnaus naalakkersuinik eqqumaarinneernerniku pampaqatigifernerniku qoyanartumik suluunitiqartarnartik assingittutu pilersinnikuuat inuusuttaat suleqataafigilernikuuat taamaалиллуни inuaqatigin atuaaneqartut eqqumaffigiartornerminni qinersisarnerminni maataatik nuutikkiartilersima taamaalillut inuusunnaataakua qinanneqarnerasulerlut Qoylarkim Sten Lund, det ligner jo, eller det er endnu en omgang til IA og til Siumut. Hvad har du af kommentarer knyttet til det? Jamen altså, den mest mærkbare fremgang, det er jo hos Inuit Ataqatigiit, og det er helt klart Juliane Henningsens, der har været den store stemmeslug og sådan noget. Og Siumut er gået lidt tilbage der, men ikke det hele store, og Uummannaq er jo traditionelt en Siumut-by, men nu kommer Inuit Ataqatigiit op på næsten samme niveau der, og den mest markante tilbagegang, det er hos demokraterne, og så en lille fremgang hos Adesut, altså i kraft af Ellen Christoffersens personlige stemmer. Jeg tror, vi havde nye resultater igennem.
Ja, tassalu ummannap kommunianingaani kisittisittaakkua tamakkarluipisarsiarasimalerpagu taakkualu kaalap taqqummiutisavai. Det er rigtigt, vi har fået nye tal, og det er for hele Uummannaq Kommune, som Karla er klar til at præsentere. Siumit asartoriarta Doris Jacobsen Uummannaq Kommuniani 134 nittaagunnaqarpoq Lars Emil Johansen 293 sinit, Miningua Kleist 55 sinit, Vivian Motsfeldt til Dellimanit. Vi starter med Siumut. Tallene fra Siumut i Uummannaq Kommune. Doris Jacobsen har fået 134 stemmer, Lars Emil Johansen 293, Miningua Kleist 55 og Vivian Motsfeldt 5 stemmer. Demokraterne Akkani Marsluk, Eva Maria Petersen nimod, Jens B. Frederiksen nimod 38, Palle Christiansen nimod 27, Davalo Astrid Flasjarek imod Akkani Marsluk. Eva Maria Petersen fra Demokraterne har fået 12 stemmer i Uummannaq Kommune, Jens B. Frederiksen 38, Palle Christiansen 27 og Astrid Flasjarek 12 stemmer. Inuit Ataqatigiit, Josef Motsfeldt 57, Juliane Henningsen 266, Sofia Rossen 5, Sofia Rossen imod Dellimat, Davalo B. Christiansen imod Bingersut og 3 stemmer til B. Christiansen fra IA. Adesut Ove Thomassen, Dellimarabok, 5 stemmer til Ove Thomassen fra Adesut, Jensine Bertelsen, Rolit, 10 stemmer til Jensine Bertelsen, 176 stemmer til Ellen Christoffersen og 6 stemmer til Emilia Olsen fra Adesut. Emilia Olsen, Uummannaq Kommuniani afvenlinit qinanarpa. Tasselu Uummannamit inanrat. Taakkuilu kisittisit naliliisartut maan oqaluuserassavaat, og det er de tal, som analysegruppen nu lige skal diskutere. Qanaq stenni Lars Emil Johansen das amarlanerusutiqarpu uani Uummannaq Kommunia tamakkiisumi qiviassagutigu sutigut qanoriliorsimava amarlanerusutiqarniarneq tassani attatinmarsinnaasimagamik. Det Lars Emil pangadi qatigisarpa illarsorn miulluni tis uanam malinnarpuq nunaqaffin Uummannaq Kommuniat assassinaan Uummannaq ilqaffianingan nunaqaffim taanaqangaatiarsimas nunaqaffiimiuningaani tassimaap taavannimiunaa tassani ima ersiutaalluarpa qinarneqarluarsimaneran taavalu aama kanani takunaqarsanallun Ellen Christoffersen taanaqarsu luarsimas taavan taamalu innaaqatsimi Julian Henningsen aamaluasi tassani qinarneqarnerpaat tulleralugu inississimallun tassimaapo tas inuat ataqatigili taasis amallanarpaartaat Julian Henningsen nimatussimak. Peter Olsen, der er jo sket noget her i Uummannaq fra 2005 til 2007. Hvad kan du sige til det? Ja, det er, man kan se Inuit Ataqatigiit, det er gået stærkt frem. Og det er jo på grund af den unge Juliane Henningsen, der har fået 266 i forhold til Lars Emil Johansen, som godt nok har fået næsten 300 stemmer, og som er hans kommune, hvor man traditionelt har fået, eller han har fået flest stemmer. Man kan se, Siumut har gået lille smule tilbage, men stadigvæk næsten det samme antal stemmer siden 2005. Og man Inuit Ataqatigiit har fået 192. I 2005 har det fået 192, nu har det fået 339, så det er en stor fremgang på IA. Qanaq taava Sofiamut iqaarsaalaariarta. Tässä maannakkut narsami ullimik pisimasit malinaafiissavaut narsami qinarsinerup ammarnaqarnaanut maanna ingerlaasagatta. Det næste indslag, det er fra Narsaq, hvor vi skal en tur til valget til åbning i byen. Narsami ullaa qinarsuqingitsiarnerani piffissarkingulla atorlugu qinarsartut sunnerniarlugu ikkatassortarfiup silata inissaarutiivillugu pivingaasuusoqarsimavoq.
qulinguluanullu qinarsiviup ammarnissaanut piaqarsaatit kingulliit suliarneqarnaanni innuttaasut spisinnaati taafimminnik atortuaaniarlutik piaqarsimaleraarsimapput Tawalu nakatsuussapaiffaa piaqarsmoo arlat matakisua imaqanginnarsa nuannassniga allan immerneqartarami aama qarnaiinnisqaa tamailluga qinarsineq ammarpaat illuaatilu Piffissarlumi sivittoriangitsoq taasineritsiulliit ikineqareerput qinarsiartortut arlarit aperaagut sooq qinarsiartornissartik pingaartinneraat pingaartikpaa qinarssissallinga innittaaqataagama aama naminersuleriartornitsinni mullumik qinarsin pingaariteqartut isigiakku aalangeraarpit qinissanerlu ullumik Ja aliangerernikuan kisia imat oqarling parti aliangersimasa aliangifigerernikuan kisia inittaanalangisoorfiginikuakka kisia maangarnin aliangerpun kinaqinnissanerlu suutungaviuppa qularuteqarna partiimassakku qinikkan taassisimaneri tungaviupput namminiileriartornissattun qineqqusarnermi ааllaавигинеқарсимас qineqqusarnerma malinnaanинни таакартэрнеқарти tungavinerpaappu qinarsin pingaariteqartittaraq ammoqi tamatsu qinarsiartittarам qinarsiartarpu qularutingilu kina ullumik qinissallu qularitigingilара ja suutungaviuppat taasumin taasinissannun tas upperineriak taasuma oqqaaserisartiga qinaqqusaarnum ano suu oqaatsit tu kadaallustas kadaallunan pilluusullissoorusut ja tastaan tungavigina Tässä Narsamingaanit ilangutassiaq Jakob Strømme psyliarivaa af indslaget fra Narsar blev produceret af Jakob Strøm. Der er det smassa guddullinguuppo nuna tamakkerluupisortatigoortumi inerneruallartoq. Det næste det er det foreløbige landsresultat. Ja. Doris Jacobsen Siumumarsoq 660 sinit taaguunneqarpoq. Lars Emil Johansen 749 Miningor Kleist 230 nit. Amma Vivian Motsfeldt 53 sinit. Doris Jacobsen fra Siumut har fået 660 stemmer indtil nu, og det er foreløbige resultater som sagt. Lars Emil Johansen 749, Miningor Kleist 230 og Vivian Motsfeldt 53. Demokraterne Eva Maria Petersen 28 stemmer, Jens B. Frederiksen 168 stemmer, Palle Christiansen 148 og Astrid Fleischer Rix 49. Inuit Ataqatigiit Josef Motsfeldt 374, Juliane Henningsen 929, Sofia Rossen 41 og Bent P. Christiansen 18 stemmer. At det sut Ove Thomasen 13, Jensine Bertelsen 59, Ellen Christoffersen 691 og Emilie Olsen 27. Og det var de foreløbige resultat, det selv inderneruallartut. Tässä nuna tamakkerluupisortatigoortumik inerneruallartut taamatut isikkoqarpoq, og det er så det officielle foreløbige landsresultat. Og vi går videre til analysegruppen, og tässä lunna lilisartut taatkoqaluserissavaat. Qoinaq Juliane Henningsen tässä ajuqaaruissuarnialeqaq takusinnaasat situat stinni qanu sunana toqqallassutigisimага malunni pikkorilluannarpa tässä oqallerisuurisuu Juliane Johansen taavalu imma arlaatigut erseqqisaaneeraangam erseqqissumoqaartuuteqartarluni aamalu malugunniar neqat
tunnu imma ilaasimasinnaauan qinaqqusarnermi kingullarmi uan inuaqatiikalaal min tatiin ninnern tatiinninnam tungasor tatiinneqarnissa min tatigalut ingallaqqinnissaa taana assaqissam oqaartuutiginaa imaasinnau taana qinarneqarluarnerminu pissutigisimasinnaagaa. Flemming Enekvist, Doris Jacobsen, Lars Emil Johansen, det unamilluavit på uani, der kunne raqsinnaavo. Doris, tässä pitääsum angusaqarsimassut nalilaqsinnaavio. Pissinganartorussat inermeriumassa massakuna liigannerqsin illuqarfiit angineri tikikkuni amma pissinganassaa Doris iliniartoqarfi ingam iluan qanuqinernaqartiginnissa. Tassani pissinganassaa. Nalungilarp Lars Emil qagal nalunginneqaarskini iliniartoqarfi imat tikikkaangati nikarangatsiartaarm taamattumi imassnoo Doris tassuuna siuarear taanertaa unnum ingerlunga pissinganartut isigivaa. Peter Olsen, Ellen Christoffersen, kompakkerluarpasittoruussu uani. Alla Dorissimingani taanaqarnerusimassatut inissisimallu. Tamappu. Qamsor Ellen Christoffersen am sirnatu folketingemi ilaasutaarsimo massakulluam inuusuunnaartarsun soorlusiorni unnu siuliine orati stine orati misilittagaama annertusiarpuppu. Tämä elluni amma uqariartuutai eqqissisumasuma uqaluttarnera aguniakkanil ersaarissuni taasaqartarneraama tassani sunniu toqataa isianuani taalaassoa suli siumut siuttuummat massakku katinnerini tassuttennerfiartuunik taanaqarsa taavalu ia 1387 Tämä elluni nikigannaat suli annertuarpoq uani uqatiinaartu sormitsiami ia ayuasussatut qinersinermi uani taaneqartu kisian pissanganarpu taannarta. Grønner, Kim? Peter Olsen, jeg vil også gerne starte med dig. Ja. Det betyder på, at Siumut og IA, de ligger sig i spidsen. Men det, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, det er, at det ser jo for demokraterne til det forløbige meget skidt ud. Har du nogen forklaring på, hvordan det kan være? Ja, nu skal man huske, at sidste valg, der var demokraternes formand Per Bertelsen med i folketingsvalget. Han trækker jo, som sagt, mange stemmer til sig. Nu er der lidt nyere kræfter, som stiller op for første gang. Det er dem, der trækker Jens B. Frederiksen og Palle Christiansen. Det kan ikke helt matche deres formand. Så det må siges at være en af grunden til det. Flemming Enekvist, det foreløbige resultat her, hvis du tager et hurtigt kig ud over det, er det noget, ligner det et, du havde troet at skulle se, eller er der nogle overraskelser? Ja, med de områder, vi har været igennem, de tal, vi har fra, så er det ikke nogen overraskelse. Nu får vi se med hensyn til de store gymnasiebyer, eller uddannelsesbyer, hvor for der er der tit nogle gode stemmer til demokraterne, så det bliver spændende at se, hvor meget de kan rykke i de store byer, hvor der er uddannelsesområder, som vi også har set i aviserne, hvor demokraterne har vundet mange stemmer blandt gymnasieelever. Om det kan rykke noget, selvom det ser sort ud lige nu for demokraterne. Det bliver spændende. Og ja, det lyder som om, vi har nye resultater. Ja, de næste tal, vi har fået, det viser lidt om, hvad de stemmeberettigede i Qaanaaq by har stemt her i løbet af dagen. Kisittiistullinguut takutissavat Qaanaaq illoqarfiani qinersiartorsimasut qinersinera qanuq akkuataarsimanersut. Doris Jacobsen, Siumumersoq, 47 taaguunneqarsimavoq, Lars Emil Johansen, 58 sinit, Miningua Kleist, 14, Vivian Mortsfeldt, taaneqarsimanani. Demokrat tullinguuteriartiit Eva Maria Petersen taaneqarsimangilaq. Eva Maria Petersen har fået 0 stemmer. Jens B. Frederiksen 9. Det er Jens B. Frederiksen imod Rulling i Luet. Palle Christiansen imod 16. Daulu Astrid Flasher Rex Bingersunit. Qaanaaq illoqarfiani taaguunneqarsimavoq.
Inuit Ataqatigiit Josef Motzfeldt, Qaanaq illuqarfian suttani taaguunneqarpoq, Juliane Henningsen 45, Sofie Rossen pingasut, Daule B. Christiansen der neqarsimanani. Atassummiit Jensine Bertelsen tallimararpoq, Ellen Christoffersen 75, Daule Emilia Olsen, Rullingeluanit taaguunneqarsimalluni. Ove Thomasen fik i Qaanaq 0 stemmer, Jensine Bertelsen 5, Ellen Christoffersen 75 og Emilia Olsen 9 stemmer. Det var Qaanaq bys tal. Qaanaq illuqarfiani kisitistaakkua nalilisartunut ingerlateqqippagut disse tal fra Qaanaq by, de overlader vi til analyse hos analysegruppen. Qaanaq Ellen Christoffersen atassummi uani taanaqarnerpaarpaarpaavuk Stene illiqanutaanna nalilersinnaaviyuk. Atassut Qaanaq ma taaneqarluartartugu. Taamallulluni atassum qinnersart Ellen Christoffersen qinnersisimak tasani. Taasma misilitaaqarluarnaa tungailuu qinnerneqarsimanissa ilimanerlun. Avalu imma siumukkut taagunneqarluap taavani tasmarlullut taakpartiit taagunneqarluartaami Qaanaq. Kim, værsgo. Tak. Der har vi jo Ellen Christoffersen fra Atassut på banen. Stenlund, hvad ligger du i det? Der ligger nok i det, at Atassut traditionelt får mange stemmer op i Qaanaq Kommune, Qaanaq by, og de stemmer, det er så stille hen imod i gårsøjen veteran i Atassut, blandt Atassut-gruppen til Ellen Christoffersen. Og man kan også sige, at Siumut, som også plejer at få et godt valg deroppe, det er også ligeledes for mange stemmer, hvor Lars Emil og Doris Jacobsen har nogenlunde lidt fordelt deres stemmeantal deroppe. Ja. Takusinnaalerpo Qaanaq illuqarfianingaani imassakkutikissinaalerparpo Qaanaq kommunia tamaat tassanilu nuneqarfippaaloqarmat pissanganassaaq inerneeqanu innersoq. Nu har fra Qaanaq by, så kan vi gå til resultater for hele kommunen, og da der er en hel del bygde deroppe, så bliver det spændende at se, hvor meget det har betydning for det samlede resultat for kommunen. Doris Jacobsen siumumersoq 65 taaguunneqarpoq. Doris Jacobsen fra Siumut fik 65 stemmer i Qaanaq Kommune. Lars Emil Johansen 80, Miningor Kleist 16 og 0 til Vivian Motzfeldt. Demokraterne Eva Maria Petersen, Qaanaq Kommune Adasrarpoq, Jens B. Frederiksen, Rolit, Palle Christiansen 21, Davalo Astrid Flascher-Rex, Sisamarachlone. Og demokraterne 1 stemme til Eva Maria Petersen, 10 stemmer til Jens B. Frederiksen, Palle Christiansen fik 21 stemmer, og Astrid Flascher-Rex fik 4 stemmer. Inuit Ataqatigiit Josef Motzfeldt 18, Juliane Henningsen 54, Sofie Rossen 3 stemmer, og Bent B. Christiansen fik 0. Atassut Ove Thomasen, Marlorarpoq. Ove Thomasen fra Atassut fik 2 stemmer i Qaanaq Kommune. Jensine Bertelsen 8, Ellen Christoffersen 88 og Emilia Olsen 10 stemmer. Emilia Olsen nemullu Rolit. Tida og Kim, værsgo. Tida Amma Kimmi, der kender. Qaanaq suaq siulliussuunga tassa Qaanaq kommuniani inernerit takutippa tassa ilinniamerlanerpaani taanaqarsimaoq taamalitsigaa Lars Emil Johansen siumumiin tassa nikingangaangil nikingangaangillat nimma tiilin 84 taanaqarlun taanaqarnerpaavisima taava Lars Emil tullersittaallun 84 taanaqarsimallun tas imaapoq kuani qinan parti taaqqinerneqarnerpaasart tassani nikitsingaarsimangillat taavul maluginiagassааллун тааква марлууллут сутуин фаммам налеққиуллуисиуариарсимас суус аама таавул куасиннери демократик нуитақатигил кингуариалаарсималлут
Ja, Sten Lund, jeg vil også gerne, for det falder jo meget godt i forlængelse af den, vi lige havde fat i, hvor vi nu her ser Ellen Kristoffersen som topscorer. Ja. Jamen altså, det fortæller jo igen om, at det situation står godt til op i Randersborg Kommune, og Ellen Kristoffersen som stemmeslugeren med 88 personlige stemmer, og Lars Emil som på anden pladsen med 4 stemmer. Og man kan også se, at det er de to partier, som er gået frem, og hvor Inuit Ataqatigiit er gået lidt tilbage, ligeledes med demokraterne, og som er gået tilbage. Det vil sige, at de to gamle ældste partier holder skansen op i Randersborg Kommune. Folketingimut ilaasartanngorner tassaasarpo suliffiknutaaq inuunermillu allangortitineq Folketingimut qinigaagaanni kalaallit nunaat piffissami sivisuumi qimaqqaneqartartussaassaaq Danmarkimilu aamma nayuaqartarnissarnaatersuulsiisariaqalluni Folketingimut qineqqusaartut aperaagut eqqarsaatigisimанераат qinigaagunik sumi nayuaqassanerlutik Miningorklaas Folketingimut qinigaasagut sumi nayuaqassani Natorsuutiwa maan nunatsin nayuaqaanassallunga kian Københavnimaam initiamaam ujaarlarumaarnissaatan natorsuutiwa qanortakorlaarpu kaallanaan Danmarkimullutikajаарnissa tasimma biffis affaamaani sungta biffis affaa Danmarkim kiasornalim Folketingim bisuttaat taakku aaraangiisuumaarput imaasna una naminarsan billu ismalioqatigistam bisussat taakku imal Bingauntraqiyam soornalim taak annertum aallunneqarumaarp ta una eqqartusuqarnermut ataatsmiitstaliap inasseqaattai taakaam piviusungortineqarnissa taakaam annertum sammineqarumaarp soornalim sammineqartussat aalaangiisugumaarp kiaam bingauntraqapaam nunatsin attaveqarnissa nunatsinniinissaama suliffiiqimassavi ilimajua taannaatsorsuutiwa qanortakorlaarpi Danmarkim nayuaqarniskaallunaaqimаттaqattaarluna Siorntung taamaattarnikuamaam ilinniartuuallaarma taam timersortartuuallaarmaam aallaqattaartarnikuua uunga naatersuutiuarn taan sapissanagu aam ukiunarlalin Danmarkim nayuaqarernikuuam taan sapingilaarnalungila Tassuulleerm Folketingum isissunguma suliassara inatsartuningani sulingiffeqarnissara Tassa isumaqarpunga Folketingimi suliassaq tamakkiisum iserfinginniaruku taa inatsartuni sulineqtaanna tunukkallartariaqarlum taanna siullertoqaatingisinnaava Kalaalliknernaani nayuaqaanerniarpit Tastaanna aalлаавингаара kalaalnaannaayunqarlunga qinersisartu aama inuaqatingiit suleqatingilluarnissa tassan takorloorakku aama soorunam angerlarsimaffik ilaquttat tamakkulu aaliangeqataangittuungillat Sumi massak nayuaqarpit Sisimiuni tassisimiunnoqqammeratta sisimiunneeqa So kaallunaanniarpit Folketingim suliastam annertatiisa Tassoorunami nalungilera Folketingim sulissangaan taava uteqattaarna annertooruissua pisussaasariaqartuq aama piffistakutikkumaarpa Folketingum iseruma taava qanoq nalilissaneringa taamanikkornissam imaassannoorunnalileringa ааллақаттаарни таавалу Danmarkimi piffis annertunerpaatortaakku taimaasinnaunnuuttunga кисасорунам апеқутааюанассуусуна питтаанерпаавассуна сулеқатингини питтаанерпаанерсу уяртортуссаассуара Folketingimi атаатимиитарне қанорсивисутигисарпа тас иннатсартунингаанни сивисунерусарпо таамааттуми аннертуумик Folketingimi тарнасаанаатторсуутигинеқассоо кисианни унаккатаккусунгиивиппара нунатин аттавеқарнисса таавалу атаравартуми утертарниссаа таанна qulaarutigineqassangila Folketingimut isissaguut qanutut nayuaqartineqassami tassa Folketingimi Danmarkimiittarnerminni inissaminineqorfingineqartarpaama taan soorunami atortussaassuara Danmarkimi Jens B. Frederiksen Folketingimut qinigaasaguut inatsartun ilaasortaaginerniarpit tasnaatorsuutiwa inatsartun ilaasortaaginnarnissa kisianni aningaasarsiak tassangaanniit formtimnakkarnissa naatorsuutiwa Folketingimut qinigaasaguut sumi nayuaqarniarpit ua pingaartittoruussua qinigassanngor tinginninni
nulia ilaqutakkallu oqalerati riqqaassagikka akuarsaarnissaattaan pingaartorussugam uan taakua ilaqutanguakka aama akuarsaarmat nammineq uа sassarsimagunga kisia uut pitassaatiimisaarparput maani nunatsin inerput pigissagipпут kisianni aama qallunaannaan arlaan attartuimaartuut ilaqutatsinni naammattumik meeqqakka nukangasoruussuupput angillipingas klassinmi kinern atuartuupput taamaam uunaatarsuutigiuarput aasak ukiaanerani maaniisinnaassasu juullernissaattungaan taava upernaakkut qallunaannaaniisinnaan nissarput imaallaat aama pikkoorfiginerissavaa meeqqat uqaats marlu Ilaqitariinnissim takkortunaviangia meeqa oqarput meeqanmikisin peqarlit kaallunaan tanmakkimullutikajаарnissa so eqqartungaatsiarsimavarput taakku uqaanaani ajoqutaasinнaasun kisiaami iluaqutaasinnaas uu nalilersimavarput ukiyut taakku ingerlanerani meeqqat angivallaanginnami taamaammat iluaqutigisinnaassa amerlaneripпут oqarnittuut ila aama nunarsua аллисиннааппут ила аннертнеерерсиннаавоқ мисигисақарсиннааллут ассиингиттуни иликкаақарсиннааллутит кисиассули аам калааллисут таала аам калааллинаани писсутсит аннертунерусум аама илисима маллу пуигиннарна Danmarkimi nayaqassagussi København tingillorpisi Basingilak Folketinget rinigaasaguit København tingillorpisi uanalungitluartorussua ilinjartuugallaam Københavnun tarsart tisuunikuuk taamaammat ilismasoruussuarput aama tikaraani ilaqutaqarpung ikittunguan Københavnun taala ilinjartuunikuullunga taa ukikingillit tikaraanat Danmarkimut annertunerusum sjælannimiittar Emilia Olsen Folketinget rinigaasaguit inatsartuna sulliinarniarpit uqaarpaa qinaqusarneru ilaani Folketinget rinigaassaguma una uan apeqqu oqitsugut inatsartuni sinniisussaannaagu sinniisusat massakkut april tungaan ingerlagunga taan kisanni soorunami sinniisuunera suliffiissera Folketinget rinigaasaguit sumiliueqarsavit nuumiangerlarsimassaaga meeqqama atuarnera tungaviallut meeqattaaqimaqattaangaatiassavatit qanutut